tunyamye dusinziriye cyangwa iyo tugenda mu mirima turindwa n'imbabazi turindwa n'urukundo rwawe turindwa n'imbabazi turindwa. Zamura ibiganza byawe turangize kurara. Come on. Sinzahwema kwamamaza ko wampinduye uw'agaciro wandemeye amahoro n'ibyishimo mu mutima. Sinzahwema kwamamaza wampiye ko wampinduye uw'agaciro wandemeye. Beninde yonkunda ukubikora na nshuti zoro niyo ntimwizi inga na nshuti zoronga ndi mu buntu bwawe singekeranya ndi mu buntu bwawe singekeranya urukundo rwawe rumara imbeho imbabazi zawe zinzana wanyujuje ishimwe n'umunezero. I was excited gushika muri kino kibanza kuko hari ikintu Imana igomba gukora rino joro. Igihe ariko barantumira by'ukuri naramwemereye, ariko acongeramo yuko papa wanje Pastor Stanley yaza kuba ari ngaha. Byaciye bibiri, haba mu magroupe biblique haba mu ahantu hose barabizi iyo bamushizemo nca nitaba, naho mba ntari bwitabe nca nitaba kubera gusa bamushizemo. Haleluya, ndagukunda cyane papa, ndaryoye cyane gushika muri kino kibanza. Turacyakeneye guhimbaza Imana. My God, my God, haleluya. Mbega ushobora kugara amaso yawe ugashimira umwami gatoya. Zamura ibiganza byawe, zamura ibiganza byawe ushimira umwami. Twese dukoraniye hamwe kubw'izina rimwe gusa, izina Yesu. Twaje kuvuga Yesu, ni Yesu duhimbaza. Zamura ibiganza byawe imbere ko twinjira mu ndirimbo. Ndagomba ndaguha akanya ugira ijambo ubwiye Yesu. Gira ijambo umubwiye. Bambwiye ko baje kuntora naje mfise umunezero mwinshi. Ndiyumvira mbega umunezero uri kurava kuki. Ariko namenye neza ko hari umuntu umwe canke babiri bagomba bagirirwe neza muri kino kibanza. Rero ntaco bitwaye uko ibintu bimeze. Ariko juste duze ibiganza vyawe uvuge ati asante Yesu. Shimira Yesu.
shimira yesu shimira yesu shimira yesu ku byo yakoze no ku byo agira akore no ku byo akirikira akora. nari mu ikibukarije yesu aramurikira nari mu ngandu iteye isoni yesu amuraba nari ndushe nguyumuna yesu arasati ngwino nganonda urure nari mu mitima ukabije yesu aramurikira nari mu ngandu uteye isoni yesu ankuramo nari ndushe nguyumuna yesu araza ati ushaka kuzaturana nanjye mwana nkunda murure iyo ntegereje umugabo witwa yesu izo yankoreye ni byinshi cyane my God ntahera mu gitondo sinobimara nari mu bitima ukabije yesu aramurikira nari mu ngandu uteye isoni yesu ankuramo nari ndushe nguyumuna yesu araza ati ngwino mwana nguruhure nari mu mwijima nari mu bwijibu yesu aramurikira nari mu yesu ankuramo nari ndushe nguyumuna yesu araza ati ngwino urure ndanyuzwe kuko ngufise ndamahoro ndashima cyane ko yambonye akanshigikira ndeba urukundo my God ushobora kubyatura uti ndanyuzwe kuko ngufi n'amahoro ndashima cyane ko yambonye ukansigira ndeba hirya ndeba urukundo rora
Ele paradadosha. Yakobo ndakwibutse guhinduye ubwoko bw'Imana muri we ndemerwa ndi cyaremwe gishya ngabirwa na cya gihugu cyose umwe yarabivuze ati Yakobo ndakwibutse guhinduye ubwoko bw'Imana muri we ndemerwa jewe ndi cyaremwe gishya na cya gihugu cyose zambabazi nyinshi zinyegeza hafi y'amagambo meza ameza urashaka kubyatura cyane zambabazi nyinshi zinyegeza hafi y'amagambo meza ameza kwinjira zambabazi nyinshi zinyegeza ndashaka kuba abantu begejwe hafi y'amagambo ndemera dore naraye cyangwa twese ndanyuzwe kuko ngufise ndamahoro ndashimba koyambonye akansigira ndeba hiryamye urukundo rukura rwose nta yindi ndirimbo numva mu mutima uretse iyo kuvuga ngo Yesu ndashaka kuba abantu bafashanya nanjye come on nta yindi uretse Yesu oh yeah nta yindi ndirimbo byature cyane uretse zamura ibiganza byawe umubwire uti unastahili kuabudu unastahili Yesu unastahili kuabudu bimubwire Bwana wa mabwana unastahili Yesu unastahili
Haleluya, haleluya. Unastahili. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Mwenye nguvu, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, mwenye nguvu namna hii, sijaona. Urashaka kubimubwira cyane, bimubwira cyane, mbega hari undi warabonye. Sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, mwenye nguvu namna hii, muzamura ibiganza vyawe. Una nguvu, Bwana wa mabwana, unastahili, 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 muzamura ibiganza vyawe mubwire, muzamura. Bwana unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, numva imbabazi zikomeye twagiriwe na Yesu, hari uburinzi bukomeye duhabwa buri munsi, hari imbabazi zikomeye twagiriwe na Yesu, hari uburinzi bukomeye duhabwa buri munsi, kuba turiho bwayo, kuba turiho, kuba turiho, kuba turiho n'ubuntu bwayo, kuba turiho, kuba turiho, kuba
My God. 잠이 어떻게 나 무미한다. 이 어두운 양의 두신지리에 잠이 어떻게 나 몸이 둘이와 네 바바지 My God 둘이와 누르 군도관 둘이와 네 바바지 둘이와 Somebody we canta essa turaki sekura. Come on. Cinza wema kwa mamaza kwa amigo yuwagati waneme amahoro nigishimo mutima Cinza wema kwa mamaza oh niye kwa ngidu you wagati waneme amahoro nigishimo kuaturiho gayo kuaturiho nuruku kuaturiho nuruku gayo Somebody begin to shout it Somebody got that shout we mukire amamara 예수의 기사광우 내가 장관세 장관아 우리 부의 예리
reka sabe n'abicaye ahubwo bahaguruke abantu bose bahagarare babwire igikorwa kimwe dukora hanyuma siko ariko ndabararitse ku itariki 22 bagiye kubabwira mfite live recording yanje murabizi ngira ngo maze mani bahezagire cyane muzoze nzobabwira mu minsi iza aho izobera nzanza hano kera dore saa 9 zigiye kugera nindi mu mwanya muremure murarambirwa sibyo oya wenda barafashwe ariko abandi noneho nganzorimba amasaha wenda nka 2 cyangwa 3 no stop shabita no stop mu Cyongereza ndabararitse mwese muzodufatikanye sibyo siko kwiza yes mani bahezagira cyane ndashima Imana ku gitaramo ciza n'abantu tutore mu gitaramo pastor ni bwa mbere duhe mu gitaramo mwene data naramubonye aririmba mani bahezagira cyane namwe mwese David mani gumugisha cyane yes rero turafatikanya uko bisanzwe saa masaha yo kuramya mugane bavuga kandi niyo yo kuramya neza nyine ko nkavuga ngo rimwe nahuye n'umuntu murikire gusa ndemerewe ni byaha maze uwo muntu ankoze abantu y'umutwaro ufite ankoze ankoze ibyishimo birasaba iki ucaje mutima ankoze ndahinduka ni Yesu oh ni Yesu ni ushobora gukiza iki ucaje mutima ankoze ndahinduka ego kabisa kukugira Yesu byamazi wambere insinzi nigitandara beninde yonkunda ukubikora nanshuti zoro niyo ntimwizi inga nanshuti
nta nshuti zoronka. Ndi mu buntu bwawe singekeranya, ndi mu buntu bwawe singekeranya, urukundo rwawe rumara imbeho, imbabazi zawe zinzanaho, wanyujuje ishimwe n'umunezero. Ndagushimiye, ndagushimiye by'umugambi ufitiye ubugingo bwanje. Ndagushima Yesu, kuzi icyo turimbane cyane. Ndagushimiye, ndagushimiye y'umugambi ufitiye ubwanje. Ndagushima elala kuzi. Haleluya. Kukugira Yesu vyamazi inyota, wambereye intsinzi n'igitandara, beninde y'umuna ukubikora, nta nshuti zoronka. Nta nshuti zoronka ingana. Murikira Yesu, huyu Yesu rafiki mwema, Yesu, huyu Yesu ninampenda. Murikira Yesu, huyu Yesu rafiki mwema, Yesu, huyu Yesu ninampenda. Reka mpamagare Destin Francis tera intambwe yaze duhimbaze.